tuliyempenda sana, twamuomba Mungu mwenye mema peponi ya mpendwa wetu. Tuliyempenda sana, twamuomba Mungu mwenye mema peponi. Kwaheri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa duniani jambo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kuyatenda mema, tuishi kwa duniani jambo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Bado kuna tumaini kwa waliokufa, bado kuna tumaini kwa waliokufa, watafufuliwa siku ile ya mwisho, parapanda ya Bwana itakapolia. Watafufuliwa siku ile ya mwisho, parapanda ya Bwana itakapolia. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana. Safiri salama, tuonane siku ya mwisho. egotokare n'ụbọchị ya ase koro Yeso yo gachiri ariati togokwa nense tota Totagote, ense
si totagote and say I'll say totagote. When our work here is done and the life crown is won, and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Totagote, and say I'll say totagote, and say I'll say totagote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcel power to unfold, time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Totagote, and say I'll say totagote, and say I'll say totagote. Ngochichare asamare na tororane na bamito maraira sejimera makwete kare eo moyo mita makweli na makoro kongya bosoro kase Yesu eo moyo mita makweli na makoro kongya bosoro kase Yesu wangoiga tatango chichare asamare na tororane na bamito maraira sejimera makwete kare eo moyo mita makweli na makoro kongya bosoro kase Yesu eo moyo mita makweli na makoro kongya bosoro kase Yesu kila tiga korera Yesu na yabueta makweli asenchera ya masabo konga wangoiga tata na totimuke kila tiga korera Yesu na yabueta makweli asenchera ya masabo konga wangoiga tata na totimuke. Kila
kila tigakorera Yesu na yabueta makweli asenjera ya masabo konga wango igatata na totimuke kila tigakorera Yesu na yabueta makweli asenjera ya masabo konga wango igatata na totimuke Yesu na yabueta makweli asenjera ya masabo wango igatata na totimuke kila tigakorera Yesu na yabueta makweli asenjera ya masabo wango igatata na totimuke kila tigakorera Yesu na yabueta makweli asenjera ya masabo konga Ugomba saba. Sebenarnya ini ada kedua. Kita dia family lo kaga. Family lo ka ikarasa. Family ikarasa. Tapi ini belum bisa lagi. Apa? Tapi belum bisa panggil family.
ukomeye prince ukomeye ngara twakirega igasiri tukulia rero gusabira umugaka Joachim Gechure Nyatindo oyoiga Nyasaye arangiri kurwase gatito no twagasangiramo na rero twakira sengencho yo kwaenekia nga oyo minto oyoiga orarire wa Krista banchwa tumaite ntuntulia baikira no asobosi kwa Nyasaye tigatukirake egere turengereria mamocheito yatuchikuruchi sara cheito kinyako bachikumuwenera Nyasaye tuitie ebebeito nanchire samai saumonyanguru nasemole baminto nainche nasalirie mono asokorengereria samangana asogokora nugutakora naende nasoroira semari umutagatifu mwesiki abamalaika n'abatagatifu bonsi nainwe abaminto monsabera somonguru Nyasaye ito Nyasaye mubi byonsi atwabere aturusibe beito aturago chia subugima butakoera nakubwa mono tugusaba ngonya kuboko baremia abayiga banyare ko bako sirerwa n'umwanchobo monene Nyasaye otaramo na barabo chinga kichonsi monene digereria kono tuguchui karansa singi nchuko ibengana yao Kristo twakurangirie ochasegatie ito nakubwa mono otuorokererie ngerio ekiagera ntomaete ngobugima bwaito bwense igani goboro bwenge na intwe abanyene titumanyitiri tuko turakwe tugusaba ngoto konye na itu tunyare gonchoreria samagima ito eri tunyare kuba tukugwenera na inturi tukelimo kare tukurara kurwa sense yiga nakubwa mono tunyare kuba tukumanyete na inde tukuwanchete twasabira yonsi ekiagera Kristo oyoro monguro ito Franse tobategerengana oyo we binto ebinoru bitire emeseto ne divai engiya ekenonoire aiga asege tunwa eke omonene nasarie na korusia egietubo getubete abantu bonsi egietubo ekyo keramboire igoro yebisaku byonsi omonene nasirie amakweri wekakare na kare natinye amariga kurwa asa amaiso abantu bonsi nasirie ogochaywa kwa abantu baye kurwa ase ense yonsi nabe omonene nabo omonene atebire ase ritukerio mbatebe iga ora oyo nere Nyasaye ito oyo nere twaganyire elinda nyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tiga togoke na gotenga ekiagera otorenteire ogotoreka ling'ana ya Nyasaye Yohana egesiri kia gatano tosome umustari we 25 kuika umustari we 30 ekene nabatebirie ensango chere nabono nereo ebitondo biraigweri ogiri omwana wa Nyasaye nabalya baraliwe nababe moyo nakibuna tatari n'obugima ime yayo monyene
naboigo oiro omwana koba n'obogima ime yayo omonyene omoiro okobwako okora ekina ekiagerera n'omwana omwanya bantu timokumia Asaya nakiensango ochere ekera abantu bonsi barasichimbera ime baraiwe eriogi riaye nabaragwo inabasoke bari bare gokora amaya ase okobokigwa kw'obogima nabari bare gokora amabe ase okobokigwa gw'ekina. Incho omonyene tinkonyara gokora kende gyonsi buna nkoigwa nabo nkogamba nekina kiane nigokere boronge ekiaira tindi koligia ogwancha kwane urende n'ogwancha gwa tata oyo ntumete. Evanjiri y'omonguru. Basi tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kwanza kabisa familia togoteba pole asogosire umoibori n'omuntu gwenge inchomono asobogima bwaito Nyasaye agendere kubagako basisini butambe Nyasaye abamona inu butambe ngano nyine chinga kechiga mogendere takoba nobo kendo bonge Nyasaye no aramona inwe asiri tukulia rero twaikiri omwaka Joakim igaiga ase egetie keiga ne ngomwira nitore guchiari ase nka yaye then egere tunyare kuba tokogeserera ase okogeserera aria ase nka yaye wikari tukulia nkyo ekero araeniwe ne asiri tukeriga rero tokonyurwa na goterwa amangana yaiga ngomonene otwariganirie ebintu ebire biya unagosoma kwaito ogotangani kware goteba aiga sege tunwekeiga omonene otwariganirie ebintu ebiya ebintu ebinoru ebintu bichire nemeseto otwariganirie edivai erengiye mono na sege tunwekeiga bari bakwariganirwa edivai eriga mbalia bagokora ogwancha kwa Nyasaye bali bagokora ayaramaya asobogima bwabo bali bagotara asobotagatifu balia bakorera abandi amabera balia bagoika bamwabo ange asinge nchiyo kubakonya asibiri byonse baganetie asobogima bwabo abayiga nabwo abayiga togotebuwanga bakwariganirwa ebintu ebiya na igasege tunwekega omonene otworokiri nabo tutebyanga asege tunwekega ine mechano teko baororo ine asege tunwekega marwaire tako baroro ine umugaka Joakim ase obogima bwaye ine tamanyete ngango cyo gukwarenga ase litukubona litukulia rero ine buna twamoretire gaiga ase nka yaye tamanyete ngero monyene chinga kichiye konye cheikire ngawe kugoikira iga kurende okuno gwanja kwa Nyasaye ine naki asubogima bwaito nchamo naye tuyariganirie buya nasenga kiye gaba Kristo abakatoliki togotebanga nenga kiya advent okuyarigania ayubo asubogima ko ngakiora nyore kuyariganirie ine asenge nchoko mwanyera Kristo aso obugima bwao abange baito toikaranze tegaiga ine nabekunyare kanangu muna toikaranze tegaiga abange baito ebintu mbiro arotobokora ebitaliye biyaso obugima bwaito ero togokure nagotebiwanga tonchorerie aso obugima bwaito egere tunyare koba abana ba Nyasaye omonene ototebiringa narusi egiye tuboge tubeta abantu baye ine amakweri tako baroro asense yetomenyete nense yemechando asense yetomenyete nense yamakonwa mange nakobwa mono monene ototebiri oto promise ringa nyekero tobaikase getumwe kiriye gechenu ine ntonyore ayaramaya
na ya abana bakonyora ali amaya mbalia bahare gukoro gwanja kwa Nyasaye. Tumsifu Yesu Kristo. Tayo tuligererio yumu osienero mubona ki Kristo aracha rero itubulia rero noge ndigo uligeria yako ngora mubori uligeria ngora Kristo aracha rero noge ndigo noge ndochuko omonene na kwarigania asoboroti buaye rero twachira asenge nchumo waka Joakim rero toletire gaiga amagi maito weikatunyare ko batokumwirira Nyasaye emechando yeito tumwirire Nyasaye na sugo twarigani uka twariganirie goto tebyarenga nonye kero kendo mugakore na yeterete mechande menge kero kendo na yeterete asama rweye ekero nare gocha na musiomerigaria asomo chio engaria na chitengara musiomeriya ikanyana baikaranze disiko lakini arwarete agaicha sike ekanisa ase twarinde gusange jumuiya n'abakristo agacha agaikaranza obategerera ingana ya Nyasaye ngona ko batebanga na nchite Nyasaye asubugima bwaye na goletira so kumwanja asubugima bwaye ine ntwegendete na kumanyanga amaene ngomuga koyeiga omonene bono obuchiro kumwariga ni ebintu birebya na goletira ase bintu birebya na sangete asama sakramento number 1 kwariga ni rwaso mugima bolibo chigoja weikosange amona Kristo wetrase amasakramento omwako yegaga sanga siri sakramento ya baptismo omwako yegaga sanga siri sakramento ya eukaristia agasanga siri sakramento ya nyuomo no sange kwa eno alisi kaniso wochia ngosangore omubero Kristo ngosangore mesa yo manene osino ikaranze tega igoro igabusa ogatera ngabono no chochigo igoro alia igoro tiyo omonene otwareganirie bintu bya sabantu balia bakumusanga babocha asengelisia bakumusasima asinchirerengia. Tumsifu Yesu Kristo. Mugako ya kanyoli sakramento lya matrimoni akabwata niwa akaba nomongina waye bakabege ntemo bakaba kumukorera Nyasaye butambe asubugima bwabo bakaba mutaramo na Nyasaye butambe walitembea pamoja wakitembea na huyu mama hawakuachana mahali popote hadi ninajidisi gari ya maene na wana nyote beka na silumu ngine ulisi gari Ayegure ense egotokare no mochomu yo asenkoro Yeso